We're very thankful that all of you have come to this gospel meeting. Ndipo thokoza kuti tonse tatobwera pa msonkhano uno. I hope you have come for the purpose of studying God's Word, Ndipo pamene tatobwera ncholinga tidzathe kuphunzira mawu a Mulungu ndithu, learning God's Word, kuphunzira komanso kudziwa za mawu a Mulungu, and obeying God's Word. Komanso pamene taphunzira tikhale ndi mtima wofuna kuchita. Jesus Christ came to give eternal life. Pamene Yesu anabwera pa dziko lapansi pano anabwera kudzapereka moyo wosatha. He said that in John 10 and verse 10. Ananena zimenezo m'buku la Yohane chapter 10 verse yake ya 10. The teaching that Jesus gave, he said, it's from God. It's from my Father. Pamene Yesu amaphunzitsa maneno anaphunzitsa zochokera kwa Mulungu Atate wake. His main goal, according to Luke 19:10, was to seek and save the lost. Tikaona mabuku la Luka chapter 19 verse 10 cholinga chake chofuna kupulumutsa anthu otayika. That ought to be our goal also. Ndipo chimenechonso chikhale chofunitsitsa chathu. Jesus said that he was the way, the truth, and the life. Ndipo Yesu ananenanso kuti iye ndi njira, choonadi komanso moyo. That no man could come to the Father except through him. Palibe munthu amene angafike kwa Atate wake osadzera mwa iye. We have a passage in John chapter 3 that I want us to look at tonight. Lero usiku uno ndifuna tiphunzirepo kuchokera buku la Yohane chapter chake cha 3. A man by the name of Nicodemus Panali munthu wina dzina lake Nikodemo came to Jesus and wanted to talk to him. Anabwera kwa Yesu ndipo amafuna ayankhulane ndi Yesu. And Jesus tried to help this man. Ndipo Yesu anafika pamene paja kuti amuthandize ndithu munthu ameneyi. He told him that a man must be born again. Ananena kuti munthu ayenera kubadwanso kwatsopano. He talked about the new birth. Ndipo anakambapo za kubadwa kwatsopano. And that's what I want to talk about tonight. Ndipo usiku uno ndifuna tikambe za The zimenezo. new birth. Makamaka za kubadwa kwatsopano. There is a tremendous amount of confusion in the world today concerning the new birth. Masiku ano pa dziko lapansi anthu sitikumvana kapena tikusemphana makamaka zokhudza kuti uyu ndi wobadwanso kwatsopano. I hear people today talking on television and they say, "Are you a born again Christian?" Timamva masiku ano anthu akamanena kuti kodi inu ndinu obona inu. They don't understand. Makamaka zoti sakumvetsetsa kuti akati kubona nkurani. If you're a Christian, you've been born again. Chifukwa kuyiwala kuti pamene munthu ali mkhristu ndiye amakhala wobadwanso That would be like saying, "Are you a female wife?" Kuti ngati munthu azinena kuti ndinu wamkazi wachikazi. Are you a male husband? Kapena azikuza kuti ndinu mwamuna wamuna. It's the same thing. Ndi zinthu zimodzi sungamutse chotoyi. To be born again is to be a Christian. Munthu akanena anabadwa kwatsopano ndili ndi mkhristu. Whatever Jesus is talking about here in John 3, Pamene Yesu zonse zimene amanena Yesu buku la Yohane chapter 3, it is a must. ndi zinthu zofunika kuti munthu ayenera kuchita ndithu. Because Jesus said a man must be born again. Chifukwa Yesu anena kuti munthu ayenera kubadwanso kwatsopano. He said he can't enter the kingdom of heaven unless he's been born Munthu again. ananena kuti munthu sangalowe ufumu wakumwamba pokhapokha atabadwanso. Without God's word, we would not understand the new birth. Titakhala kuti tilibe mawu a Mulungu kubadwanso kwatsopano sitingakumvetsetse. We would be like Nicodemus. We would be saying, "What do you mean? What are you talking about?" Tikokhala ngati Nikodemo kumafunsa kuti kodi mufuna kunena chani kubadwa kwatsopano mufuna kunena chani inu? But because we have the Bible, God's word, we can understand the new birth. Makamaka zimene tili ndi Baibulo tili ndi mwayi tikhoza kumvetsetsa kubadwa kwatsopano ndi chani. In the conversation Jesus is having with Nicodemus, Pamene Yesu amakambirana ndi Nikodemo, from Nicodemus' standpoint, makamaka pamene Nikodemo amayankhulapa, there are two births under consideration in his mind. pamenepo Nikodemo amakhala ngati akamba za kubadwanso kuwiri m'maganizo mwake. Jesus is talking about a spiritual birth, Yesu akukamba za kubadwanso koma kwa uzimu, and Nicodemus is talking about a physical birth. pamene Nikodemo akukamba za kubadwanso koma kwa kuthupi. Nicodemus asks, how can a man enter into his mother and be born again or a second time? Nikodemo amafunsa zinthu zikatheke bwanji munthu wamkulu apitenso m'mimba mwa amayi ake basi nkubadwanso. But that's not what Jesus was Koma si talking zimene about. Yesu amanena ayi. Jesus was not saying a man must experience a physical birth two times. Yesu samanena kuti munthu ayenera kubadwanso kachiwiri kuthupi ayi. He is talking about a spiritual Koma birth. Yesu akamba za kubadwanso kwa uzimu. Now think of these two births. Ndiye tifuna muganizire za kubadwanso kawiri kameneko. The first birth is a physical birth. Koyamba ndi kubadwanso kwa kuthupi. Every one of us experienced a physical birth. Aliyense pano anadutsamo mukubadwanso kwa kuthupi. In the first birth, you were passive. In other words, you had no choice as to when you would be born. Kubadwanso kwakuthupi palibe munthu amene angasankhe kuti ine ndifuna ubadwa mawa ayi umangobadwa nthawi yako ikakwana. Or even if you would be born. Ndiponso kuti kuti ubadwe kapena ayi susankha ndiwe amakhala asankha ndi anthu ena. The first birth had nothing to do with your salvation. Kubadwanso kumeneko kulibeko mphamvu kapena kulibe kuti gawo lililonse pokhudza chipulumutso chathu. But think about the second birth. Koma mganizire za kubadwanso kwachiwiri. The spiritual birth is by choice only. Koma tikambakamba za kubadwanso kwakuzimu ndi kubadwa kumene umachita ubadwa kwa chisankho. In this birth, you're very active. You're seeking to be born Ndipo again. kubadwa kumakhala kuti wekha uchitosankha kuti ndifuna ubadwanso. This birth moves you from being lost to being saved. Kubadwanso kumakuchotsa iweyo pamene unali otayika kukhalanso wabwino. This birth enters you into the kingdom of God. Ndipo kubadwanso kumakutenganso ife kutibweretsa mu ufumu wa Mulungu. I want you to look with me to Matthew chapter 19, Tikufuna tionenso pa buku la Mateyu chapter chake cha 19 verses 24 and 25. pa vesi yake ya 24 ndi 25 powerenga yandikirani ndithu apo. On this Matthew chapter 19 verse yake ya 24. Imandikaye ya Go ahead, read. Verse 24. Verse 19, 24 and 25. Yeah, Mateyu 19 verse 24 25. 24 akulankhula motere, ndiponso ndinena kwa inu, nkwafunafupi kuti ngamira ipyole diso la zingano kuposa mwini chuma kulowa ufumu waumwamba. Ndipo ophunzira pamene anamva anazizwa kwambiri nanena, ngati nkutero angapulumuke ndani? In John 3, Jesus said a man must be born again in order to enter the kingdom of heaven. Buku la Yohana chapter 3 Yesu akunena kuti munthu alowe mu ufumu wa Mulungu ayenera kubadwanso mwatsopano. So many people don't understand what entering the kingdom means. Anthu ambiri samvetsetsa kuti kulowa mu ufumu ndi chani. Look in Matthew 19 that we just read. Taonani pa Mateyu chapter 19 yoyera werenga patsopano. He said it's easier for a rich man to enter the kingdom of heaven Akunena kunena kuti sinthu chapafupi munthu olemera kulowa mu ufumu wakumwamba. He said, I say unto you that a rich man shall hardly enter the kingdom of heaven. Tikuona kuti sinthu chapafupi munthu olemera kulowa mu ufumu wakumwamba zimene anena apazi. It's easier for a camel to go through the eye of a needle Mwina chinthu chopheka kuona ngamira kulowa pa bowo la singano. than a rich man to enter into the kingdom of heaven. Ndakufananiza zinthu ziwiri zimenezo munthu olemera komanso ngamira kulowa pa bowo la singano. And after hearing that, his disciples asked the question. Ndipo ophunzira akatamva izi anafunsa funso. They said, Lord, then who can be saved? Ndi anafunsa kuti ngati munena zimenezo nanga angapulumuke ndani? Being saved is the same thing as entering the kingdom of heaven. Kupulumutsidwa chimodzimodzi kulowa ku ufumu wa Mulungu. So when Jesus in John 3 was telling Nicodemus he must be born again in order to enter the kingdom of heaven, Pamene Yohane 3 pamene Yesu akuwuza Nikodemo kuti uyenera kubadwanso kuti ulowe mu ufumu wa Mulungu. he was saying, Nicodemus, unless you're born again, you can't be saved. Ndakumuwuza Nikodemo kuti pokhapokha ngati wabadwanso sungapulumuke iweyo. Jesus was talking about one birth, Yesu amakamba zakubadwanso koma kumodzi. a spiritual birth. Mama akakubadwa kwa uzimu. Nicodemus was thinking of a physical Pamene birth. Nikodemo amaganiza zakubadwa koma kwa kuthupi. In the Bible, there are different terms that are used to refer to the same thing. Tikaona Baibulo pali mawu ambiri amene agwiritsidwa ku mosiyana koma atanthauza chinthu chimodzi. That's true with people as well. Chipatso zimonganso mmene zilili anthu masiku ano. For example, Jesus is the Christ. Monga mwachitsanzo timakamba za Yesu kuti ndi mpulumutsi, He's the Son of God. ndi mwana wa Mulungu, He's the Messiah. komanso ndi mpulumutsi wathu, He is referred to as Emmanuel, komanso amakufananiza kuti ndi Manuelo, King of Kings, komanso mfumu ya mafumu, Lord of Lords, komanso mfumu ya mafumu yemweyo of course, our Savior, komanso mpulumutsi wathu. the new birth. Ndiye tikakamba zakubadwanso kwatsopano, Different terms that are used to refer to the same thing. Being saved. kufuna kupulumutsidwanso nakonso Baibulo kumagwiritsanso ntchito mawu osiyanasiyana. In Mark 16:16, he that believeth and is baptized shall be saved. Marko chapter 16 verse 16 amene akhulupirira nabatizika adzapulumutsidwa. To be saved Kupulumutsidwa is to be born again. ndi kupulumutsidwa ndiye kubadwanso kwatsopano. To be saved is to enter the kingdom. Ndiye kupulumutsidwa ndiye kulowanso mu ufumu. To be born again is to be a Christian. Ndiye kubadwanso kwatsopano ndi kukhala mkhristu. In Acts 2:47 on the day of Pentecost, Pa buku la Machitidwe chapter 2 verse 47 pa Pentekosto paja. those that obeyed the gospel were added to the church. Onse amene anakhulupirira kumvera mawu a Mulungu anawonjezedwa ku So mpingo. they were saved. They Anapulumutsidwa. were born again. Anapulumutsidwa alifanana They entered the kingdom. Analowa mu ufumu wa Yesu Khristu kapena wa Mulungu. This is the same as obeying the gospel. Chimodzimodzinso ananena kuti ine ndatsatira mawu a Mulungu. This is a biblical term, obeying the gospel. Mawu anena kuti kutsatira mawu a Mulungu ndi mawu oti a m'Baibulo ndithu. 2 Thessalonians chapter 1, verses 7 through 9. Tikaonanso mabuku la 2 Atesalonika chapter 1 verse 7 mpaka 9 akutipatsa mawu The amene. Lord is coming in flaming fire, Timaphunziraponso kuti Yesu akubweranso mu moto. taking vengeance on them that know not God, Makamaka kudzalanga amene samudziwa Mulungu. and that obey not the gospel. Komanso onse amene sanamvere mawu a Mulungu. And that expression is used again in Romans 10. Komanso chimodzimodzi mabuku la Roma chapter 10. Those who call on the Lord will be saved. Kuti onse amene anena pa dzina la Ambuye wathu How can they adzapulumutsidwa. call on him whom they've not heard? Kodi angayitane bwanji za munthu amene sakumudziwa sanamumvepo? They must believe, they must hear, and they must obey. Ayenera kuti amve akhulupirire komanso amvere mawu a Mulungu. And he even referenced Isaiah the prophet, quoted him and said, they have not all obeyed the Monganso gospel. pamene pamene amalemba buku la Roma chapter 10 Paulo amafuna kufananiza ndi zimene ananena Yesaya kuti amene sanamvere mawu a Mulungu adzalangidwa. To be born again is to get into Christ, where all spiritual blessings are. Tikakamba zonena kuti munthu wabadwa asanali makhala omwe Yesu Khristu amene muli mdalitso wa 1 uzimu. Corinthians 12 and verse 13. Timazoonanso pa 1 Korinto chapter 12 verse yake ya For 13. by one Spirit we're all baptized into Mwa one body. tonsefe tinabatizidwa mu uzimu umodzi mwa Khristu. To be born again is to get into the family of God. Tikakamba za kubadwanso ndiye kuti munthu walowa mu banja la Yesu Khristu. When a little baby is born, he is born into a family. He has a mother, he has a father. Munthu akabadwa monga kuthupi amabadwa kwa makolo ake, ali ndi mayi ake, ali ndi bambo ake. To be born again is to be redeemed by the blood of Jesus. Ndeti tikakambanso kuti munthu wabadwa watsopano amakhala waomboledwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. Ephesians chapter 1 and verse 7. Timazoona pa Efeso chapter 1 verse It is having our sins washed away. Acts 22 and verse 16. Pa Machitidwe chapter 22 verse yake ya 16 amatiuza kuti munthu akabadwanso ndiye amakhala wachotsa machimo. And according to John chapter 3, the new birth has two elements. Tikaona pa buku la Yohane chapter 3 tikakamba za kubadwanso mwatsopano mali zinthu ziwiri zimene zimachitika. One must be born of water. Choyamba munthu amene wabadwanso mwa madzi, That's one element. choyamba chimenecho. And one must be born of the Spirit. Chachiwiri amene wabadwanso koma mwauzimu. Now, as we read our New Testament, Ndeti tikamawerenga chipangano chatsopano ife. what does water have to do with salvation? Kodi madzi amagwira gawo lanji pokhudza chipulumutso? If you're a student of the Bible, you know that water is baptism. Timadziwa ngati ife tiloni timawerengawerenga Baibulo zoti tikakamba za madzi tikukamba za ubatizo. First Peter 3 and verse 21 Timaziona mejo 1 Petro chapter 3 verse yake 21. mentions how that baptism doth also save us. Pamene samatiuza kuti ubatizo nachonso omwe atipulumutsa ife lero. Mark 16:16 Marko chapter 16 verse yake 16. tells us, he that believeth and is baptized shall be saved. Amene amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Notice that salvation comes after baptism. Mukati muonetsetse kuti chipulumutso chimakhala umapeto kena koma makhala kayo ubatizo. In many of the denominations, a person is told that you accept Christ as your Savior, you're saved, then you go be baptized. Zipembedzo zina amaphunzira apa amene amakhulupirira Yesu Khristu ndikukhulupirira mwapulumutsidwa. But Koma ngati mufuna tiyeni kubatizo tsopano. But Acts 22:16 says baptism washes away your Pamene sins. Machitidwe chapter 22 verse 16 akuti ubatizo ndimene umachotsa machimo. How can you be saved and still have your sins? Kodi zingatheke munthu kupulumutsidwa kukhalanso machimo? You can't. Sizingatheke. In Acts chapter 8, the man from Ethiopia, Timaona buku la Machitidwe chapter 8 munthu wina wa ku Ethiopia Philip came in contact with him. ndipo atakumana ndi Filipi mdindo uja. The Bible says that Philip preached Jesus unto him. Baibulo limati Filipi anaphunzitsa Yesu kwa munthu uja. Notice what's involved in preaching Jesus. Muone chimene chimachitika munthu kamaphunzitsa Yesu Khristu. They went on their way, they came to a certain water. Ndipo ataphunzitsa anayenda nawo kuti pali madzi. The eunuch said, Here is water, what doth hinder me to be Ndipo baptized? mdindo anati madzi siawalapa chondiletsa nchani ine kuti ndibatizidwe. When you preach Jesus, you tell people how they can get into Christ. Ukamaphunzitsa Yesu umaphunzitsa kuwauza anthu kuti mukhale makhristu mutere. You tell people how that Jesus can wash away their sins Timawuza anthu kuti Yesu akhoza kuchotsa machimo anu ndipo akhoza kuchotsa motere. through their obedience to the gospel of Jesus Makamaka Christ. akamva kuchita mawu a Mulungu. The gospel is God's plan. Tikakamba za mawu a Mulungu ndi njira imene Mulungu anayika ndithu. Romans 1 and verse 16. Pa buku la Roma chapter 1 verse yake ya 16 When you go back and read through the book of Acts, mukabwereranso kona buku la Machitidwe you look at those examples of conversion, Mukaona zitsanzo za anthu onse amene anatembenuka mtima kubatizika machitidwe, you will see that men and women heard the gospel. Choyamba chimene muona choti anthu aja anamva kaye uthenga wa Mulungu. They believed the gospel. Ndipo anakhulupirira. They were willing to repent of their sins. Analokozeka kulapa machimo awo. They were willing to confess with their mouth that Jesus Christ is the Son of God. Analokozeka kuvomereza pakamwa kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Then they were willing to go into the water of baptism, Ndipo analokozeka kolowa m'madzi mu ubatizo, have their sins washed away. Pamenepo machimo awo amachotsedwa. That's the new birth. Umeneko ndiye kubadwa kwatsopano. That's how you enter the kingdom. Umo ndi mmene munthu amalowera mu ufumu wa Mulungu. That's what you do to be saved. Ndi zimene inu ndilelero ochita kuti tipulumutsidwe. But the other element that is involved in this new birth is spirit. Tikaonanso chachiwiri chimene chimachitika pa ubatizo akuti ndi muuzimu palingana ndi Yohane chapter. Here, spirit refers to the Holy Spirit, not man's spirit. Tikakamba za mzimu umene ukambidwa pakamba za mzimu woyera osati mzimu umene umakhala mwa He's ife. simply saying there's a divine side to our new birth and there's a human side. Ndiye tikakamba zimene zakafuna kutiuza kuti ubatizo umakhala mbali ya munthu komanso mbali ya Mulungu. When we do what God says, He washes our sins away. Kutanthauza kuti Mulungu akanena kuti muchite izi ife tikachita ndeti Mulungu amachita mbali yake yochotsa machimo. We don't see that with our eye. We don't see sins floating on the water. Tikaona munthu akubatizika timaona machimo akuyandama m'madzi kati. You can't see the spiritual birth like you could a physical birth. Kapena kuti mukubadwa kwatsopano tingachiona maso atsopano aoneka kuti uyu wabadwa kwatsopano kumene achokerawo. The kingdom of God is a spiritual kingdom. Tikakamba za ufumu wa Mulungu ndi ufumu umene uli wa uzimu. But when we submit to His will, Koma tikapanga zimene Yesu akunena, our sins are washed away. machimo athu amachotsedwa. We're born of water and of the Spirit. Timachotsedwa, tinabadwa mwa madzi komanso mwa uzimu. In John chapter 3, Tikaona buku la Yohana chapter 3, the Spirit means spirit, tikakamba za mzimu umatanthauza kuti mzimu ndithu, and water means water. ndipo madzi amatanthauza kuti ndi madzi ndithu. It's very interesting how some in the denominational world, Tizomvetsa isoni komanso kona zipembedzo mene amafuna kutanthauzirapo. they say in John 3, oh yes, spirit means spirit, but water doesn't mean water. Amafuna kutanthauza kuti mzimu ndi mzimu ndithu koma madzi awa si Or, madzi or they awo. say that the water there has reference to the water of the physical birth. Ndipo madzi amene pamene amafuna kutanthauza kuti ndi madzi amene amayopezeka pamene munthu akubadwa kuthupi. So if that's true, they would have Jesus saying a man must be born physically before he can be born spiritually. Ndati ngati zili choncho ndati chifukwa chikukhala ngati Yesu amanena kuti munthu ayenera kubadwanso mwathupi kapena kuthupi kuti akabadwenso muzimu. Why would Jesus say that? Koma si zimene Yesu amanena. That's obvious. Ndipo tizindikire zimenezi. You're not even a human being unless you've been born physically. Timadziwa kuti munthu akhale munthu amene akubadwa ndithu kuthupi. What person, there wouldn't even be a person. You couldn't be a person without being born Munthu physically. sangakhale munthu pokhapokha atabadwa kaye kuthupi ndithu. That's not what Jesus is saying at Koma si all. zimene Yesu amafuna kunena pamene pali. The new birth gives us a new man. Tikakamba kuti kubadwa kwatsopano kumatipatsa sembe munthu 2 watsopano. Corinthians 5 and verse 17. Mabuku la 2 Akorinto chapter 5 verse 17 akunena If zimene. any man be in Christ, he is a new creature. Munthu wina aliyense amene ali mwa Yesu amakhala wobadwanso mwatsopano. All things are passed away. Ndipo tikuona kuti zinthu zonse zimakhala zapita. When one experiences the new birth, the Bible says that he puts off the old man and puts on the new man. Akabadwanso mwatsopano zakale zimakhala zachoka wavala munthu watsopano. Like taking off an old dirty garment and casting it aside Zili ngati kuti munthu ukusintha zovala zimene zada kuvala zanyowani. and putting on a new clean garment. Wavala zovala zanyowani tsopano kuti wasintha. You don't put the new clean garment on over the old one, you throw the old one away. Munthu ukamafuna kuvala zovala zanyowani kapena zoyera suvala pamwamba pa zakuda. In Galatians 2 and verse 20, Pa buku la Galatiya chapter 2 verse 20, Paul said, I am crucified with Christ. Paulo ananena kuti ine ndinapachikidwa ndi Yesu. When I experienced the new birth, I died. The old man died. Munthu akabadwanso mwatsopano munthu wakale amakhala wafa. I'm a new man now. Ndipo tsopano umakhala munthu. I am raised from the waters of baptism, raised to walk in newness of life. Umakhala kuti wabadwanso mwatsopano ndipo ine wayendanso mwatsopano. A new man has a new name. Munthu amakabadwa mwatsopano amakhalanso mdzina latsopano. When a little baby is born, we give that child a name. Mwana akabadwa timamupatsa dzina atu latsopano ero. We don't pick our name. Tikamasankha mayina athu opereka mwana, opereka kwa mwana, We're given our name. timapereka mayina amene ife tikufuna kuti akhale nawo mwana wathu uja. You don't get to pick the name you wear in religion. Simumasankha dzina logwirizana ndi chipembedzo ayi. God gave you that name. Koma kuchipembedzo pamene munthu wabadwanso Mulungu The new amakhala name The new name is Christian. Ndipo dzina latsopano limene munthu amapatsidwa ku chipembedzo ndi Acts, Acts chapter 11 and verse 26. Timazoona pa buku la Machitidwe chapter 11 verse The 26 disciples were called Christians. Pamene timaona ophunzira oyamba anatchedwa The, akhristu. the original language there suggests divinely called. Ngati pamene pafuna kunena zoti dzina limene limachokera kwa Mulungu ndi God gave them that name. Mulungu ndi amene anawapatsa dzina limenelo. A new man has a new head. Munthu watsopano amakhalanso ndi mutu watsopano. Ephesians 5 and verse 23, Christ is our head. Pa Efeso chapter 5 verse 23, Yesu ndiye mutu. Someone who experiences a birth has a new family. Pamene munthu abadwanso amakhala ndi banja latsopano. When you're born again, you're born into the family of God. Pamene munthu abadwanso tsopano uzimu wakhala wabadwa mu banja la Mulungu. And if you've experienced a new birth, you have family all around the world. Munthu wina aliyense timadziwa ndithu amakhala ndi banja latsopano. A new birth gives you a new home. Ndiponso pamene kubadwa kwatsopano kumapasanso nyumba yatsopano. This earth is not our home. Timadziwa dziko lapansi pano We're just passing through. tikungodutsirapo mwa njira. Heaven is our home. Kotonsefe tikupita kumwamba. A new man has a new goal or a new purpose in life. Munthu wabadwa mwatsopano amene okhaso ndi cholinga chatsopano. His purpose is to please God. Cholinga chake nchani? Kufuna kukwaniritsa chifuniro cha Mulungu. The new man has a new guide. Komanso munthu amene amakhalanso wabadwa mwatsopano amakhalanso ndi mtsogoleri The watsopano. Bible is his guide. Makamaka Baibulo ndimene mamtsogolera. The new man has a new walk. Komanso munthu watsopano amene oyendanso mwatsopano He's striving to walk in the light, the truth. Amayenera kuyesetsa kuti ayende mwa Yesu Khristu. How will a new man in Christ live? Kodi munthu watsopano mwa Yesu amakhala bwanji? He will follow the Bible. Amatsatira Baibulo. He will live a life trying to please God. Amakhala moyo ofuna kukondweretsa Mulungu. There are some things he will avoid. Pali zinthu zina zimene amapewa. Galatians 5 talks about the works of the flesh. Buku la Galatiya chapter 5 kuyambira verse yake 19 amakamba zinthu zina za ntchito za kuthupi. This person that's been born again will try to avoid those things. Munthu wabadwa mwatsopano zimene ziyamazitaya. The person that's been born again, according to Ephesians 6, will put on the whole armor of Christ. Munthu wabadwa mwatsopano malinga ndi buku la Efeso chapter 6 amavalanso Yesu Khristu. He will fight evil and the devil. Ndipo amavala zinthu za nkhondo zolimbana ndi Satana. The new man will abstain from even the appearance of evil. 1 Thessalonians 5, Pabuku verse la 22. Tesalonika chapter 1 Tesalonika chapter 5 verse 22 amene munthu watsopano tsopano pana watsopano amapewa zonse za Satana zo. The new birth is something that can be understood. Tidziwe kuti ukati watsopano chinthu choti tikhoza kuchimvetsetsa ndithu. In fact, you must understand it. Komanso chinthu choyenera kuti tichimvetsetse. Because Jesus said, except you be born again, you cannot enter the kingdom. Chifukwa Yesu ananena kuti monga ngati mubadwanso mwatsopano simungakalowe ufumu wa Mulungu. If you've not experienced the new birth, you're lost. Ngati munthu sunabadwenso mwatsopano ndi wotayika. It's a spiritual birth. Koma tikukamba za kubadwa watsopano. It's a birth you must choose. Ndi kubadwa kumene aliyense amasankha. It's a birth that you must understand what you're doing. Ndi kubadwa kumene aliyense amayenera kumvetsetsa kuti kodi ndikufuna ndibadwedi kapena You ayi. have to be taught before you can have Ndipo this amayenera birth. kuphunzitsidwa kuti pali kubadwanso kwatsopano uku. The question tonight, Koma nofunsa usiku uno ndili. have you been born again? Kodi inu munabadwanso mwatsopano? Think about that. Taganizirani za zimenezi. There are times in our lives that people fail to see the importance of certain things. Pali nthawi zina moyo mwathu nthawi zina timatolephera kuona zinthu zina kufunikira kwake. And they miss out on so many wonderful blessings. Nthawi zina ipacho osadziwa kuti inu chofunikira timapeza tachitaya. The new birth is something that all of us can experience. Kubadwanso kwatsopano ndi choti aliyense akhoza kubadwanso mwatsopano. It's something that we must experience if we're expecting to go to heaven. Komanso ngati tikufuna tikalowe kumwamba chinthu choti aliyense ayenera kuti abadwe mwatsopano ndithu. So when we ask you, have you experienced the new birth? Kodi ndikakufunsani kuti munabadwa mwatsopano? We're asking you, are you saved? Ndikufuna kufunsa kuti kodi inu munapulumutsidwa? We're asking you, are you a Christian? Ndikufunsa kuti kodi inu ndinu Mkhristu? We're asking you, are you in the kingdom of God? Ndikufunsa kuti kodi inu muli mu ufumu wa Mulungu? We're asking, have you been added to the church? Ndikufunsa kuti kodi inu munawonjezereka ku mpingo? We're asking, are you in Christ where all spiritual blessings are found? Ndikufunsa kuti muli mwa Yesu Khristu mmene muli mudalitso wonse wa ku uzimu? We're asking you, are you a part of God's family? Ndikufunsa kuti kodi muli mu banja la Yesu la Mulungu? We're asking, have you been redeemed by the blood of Jesus Christ? Ndikufunsa kuti munawomboledwa ndi mwazi wa Yesu Khristu? Have you had your sins washed away? Ndikufunsa kuti kodi machimo anu anachotsedwa? All of these things refer to the same thing. Zonsezi zimayimirira kubadwanso kwatsopano. So tonight, Usiku uno we give you the opportunity to experience the new birth. Tikukupatsani mwayi kuti nanunso mwina mukhoza kufuna kubadwa mwatsopano. Come believing that Jesus is the Christ, the Son of God. Bwerani tikhulupirire kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Be willing to turn away from your sins and turn to God. Tikhale okonzeka kuti tisinthe tichoke ku machimo athu tibwere kwa Yesu Khristu. Be willing to confess with your mouth that you believe that Jesus Christ is the Son of God. Mukhale okonzeka kuvomereza pakamwa panu kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Be willing to be buried in the watery graves of baptism Tikhale okonzeka kuti tibatizidwe m'madzi ambiri so your sins can be washed away. kuti machimo anu athe kuchotsedwa. So you can come in contact with the blood of Jesus Kuti Christ. tokhala kukumana ndi mwazi wa Yesu Khristu. Do you want to go to heaven? Kodi mufuna kupita kumwamba? You must be born again. Muyenera kubadwanso mwatsopano. Tonight, if you haven't been born again, Usiku uno mwina simunabadwenso mwatsopano. we hope you will say yes to the invitation the Lord extends, Tikhulupirira kuti munena kuti eya ndifuna kubadwanso mwatsopano malingana ndi mayitanidwe amene Yesu anayitana. that you will come unto Him in obedience to His will Kuti mubwera kwa Yesu kumumvera Yesu Khristu and experience the new birth. komanso ndi kubadwa. There are others here that have been born again. Tikudziwa ambiri komanso ena amene anabadwa mwatsopano pano. But you know, in our families, sometimes people act in ways that they bring reproach on their family. Timadziwa ndi pali anthu ena amene onena kuti khalidwe lawo amatopanga khalidwe loyipa lobweretsa chitonzo pa banja. Sometimes people say things and do things that they need to repent. Nthawi zina anthu ena amatha kuchita zinthu kapena kulankhula zinthu zina ndipo ayenera kuti alape ndithu. God loves you. Mulungu amakukondani. If you've experienced the new birth one time, Ngati munabadwa mwatsopano nthawi ina, you don't have to go back and experience the spiritual birth. You can't the second time. sikuti mungapitenso landi labadwenso mwatsopano kachiwiri ayi. But the Bible teaches if you'll repent of your sins and confess your sins, He'll forgive you. Koma Baibulo limanena kuti pamene inu mwalapa kuvomereza machimo anu Mulungu adzakukhululukirani. Think about your condition tonight. Ganizirani kodi kuti moyo wanu wauzimu uli bwanji. There are no doubt those here that have not experienced the new birth. Sitikukayikira ndipo ndithu ena amene sanabadwenso mwatsopano. We're going to be singing a song in just a moment, Tikhala tikuyimba nyimbo panakali pano encouraging you yokulimbikitsani kuti mutopanga to chiganizo think about your soul, kuti muganizire za moyo wanu think wauzimu. about your spiritual condition, Ganizirani kuti moyo wanu wauzimu uli bwanji. think about what Jesus said in John chapter 3. Ganizirani zimene Yesu ananena buku la Yohane chapter 3. He said, you must be born again. Ananena kuti muyenera kubadwanso mwatsopano. If you want to go to heaven, you'll do what He said. Ngati mufuna kupita kumwamba muchita zimene Yesu You'll be ananena. faithful. Ndipo mukatero mudzakhala okhulupirika. As we stand and sing this song, we're encouraging you, Tiyimirira kuti tiyimbe nyimbo imene yamayitanidwe kulimbikitsani inu nonse for you personally, to be born again into the kuti family of iweyo God. paikaganizire kuti ineyo ndiyenera kuti ndibadwe mwatsopano. Let's be standing and Tiye sing. tiyimirireni tipemphe m'bale wathu wa nyimbo abwere kutsogolo kuno adzatiimbitse nyimbo.